الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، والصلاة والسلام على مبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mga pagariyami naguskan sana mga babayami si kuwagama Islam. Yang kaiiman tuwa kagagawi nagi ipagampaganay kagagawi sa giyang kaiya 10 apkori sa giyang kaiya bulan na Ramadan. So alhamdulillah, tanto kumala mi penalamatan sa iku Allah subhanahu wa ta'ala. Yang bagian tanu wagi ang kaiya mga kagagawi nagu minirauto na giyang kutua mga umur tanu. So ay kailangan na giyang kutua makapenabenar tanu saya pakamendekalan tanu wagi ang kutua mga galabak patut adi isidi pakandekalan sa giyang kaiya sa pulugawi kuri sa giyang kaiya bulan na Ramadan. Mga pagariya giya buso mga kagagawi sunabitan wa Muhammad na diundi managuntaman agyong kutuwa panaguntaman niya na panamarian na dinian na ipanaguntaman na si iko mga pada mga gawi sa giyang kai Ramadan. Yang kaiya 10 gawi apkuri sa giyang kaiya bulan na Ramadan na ayadin napkalu yung mga hadith o di napkalu sa giyang kutuwa mga hadith na 10 gawi aya pinakamapya kagagawi si iko suld o saragun. Da abas saya pekalawan kagagawi. Timo na giyang kutuwa mga kagagawi sa giyang kutu saragun na diranun dunaya kelawanan sa kapakalalabih. Sipman si ko mga kadundo, nagyang kutua 10 gawi isagyang kutua paganay si ko Dhul-Hijjah. Mga pagarya, anto na ay mga galabak, apang galabakan na umumin, dato anta akaba isagyang kai 10 kagagawi apkuri isagyang kaiya bulan na Ramadan. Kailangan na mapangnalatan, kailangan na maswatan wagi ang kuto ang mga galabak, ang makalalabi ang mga galabak. Sagi ang kuto di kapagayan niyo tao, sagi ang kuto Laylatul Qadr. Tanong dan tanong wagi ang kaya kagagawin nagi ika-20 lagu isa kagagawin agan sarai. Naya pagkatundog sa agan sara kagagawin nagi ang kuto 20 agu 3. Nasok man su 20 agu 5, 20 agu 7, taman sa giyang kutua 20 agu siyaw. Mga pagarya ay abu ang malalambo sa giyang kaiya bulan na Ramadan na upama kung makaganap tano na 10 gawi udi tano pa man ang makaganap na ay abu ang malalamboon na siya-siyaw gawi. Tanto din na kumagaan na giyang kutua kapsagid na giyang kutua Ramadan. So mga pagarya mamakot tano sa giyang kaiyang malalamboon. O sarang tanwaya sa simba tanu si iku kadanan tanwa Rabbul Alamin. O pamako sa giyang kutuwa miyay po sa 20 gawi na lagi do di tanu panakatatantuan magamal o di na isuga giyang kutuwa amal agu giyang kutuwa mga galabag itano di pendekatan ron uga inagyang kaya 10 gawi na panaguntaman ng tanu mas malaagi ang kutuwa simba tanu si iku kadanan tanwa Rabbul Alamin na digyang kutuwa idedekatan. Yesu tigitanu sunabitan wa Muhammad na pagilot sa tampi. Paguyagan niya nagyang kutuwa mga kagagawi
nagupukaw niya nagyang kutuwa mga pamilya niya. Mga pagariya, giyang kaiya sa pulugawi na ubatanod na ya ang bilangan na miya kay ito ay bilangan. At iwari udat tanong magda magyang kutuwa 20 gawi na ayat tanong nari magda magyang kaiya lambu na sa pulugawi. Na ayat titu ang mga tao inukor, mga tao malaim menang, mga tao tegumpiya nagyang kai malalamba sa pulugawi na miya naguntamanon. Mga pagariya, pakanda kalantan, wag yang kutwa kabatiya sa Quran, sa giyang kaiyang mga kagagawi. Pakada kalantan, wag yang kutwa mga sambay ang tanong. Pakada kalantan, wag yang kutwa mga panganitano sa iku Allah subhanahu wa ta'ala. So Aisha, namya kaysa na inipakaysa iyan si iku nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. At tigyan na ya Rasulallah, upama ko badan tumurun Laylatul Qadr na antunay mapi apang ni panganinakan nagupakapendekalannakan sa iku Allah subhanahu wa ta'ala na ayat na ini pamang unong nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam nagyang kutu apang niya Allahumma innaka afuhun tuhibbul afwa fa'fu anni. Allahumma innaka afuhun tuhibbul afwa fa'fu anni. Upama ko ayabu ipengening ka nagyang kaya ginawang ka na upamapman o kabaya ka as kanud na pamilya sukadin din mga Muslim ipemangni ka si iku Allah na giyang kutua paman na dua na baluyang ka agyang kutua mulimpo sanunaan na giraw ka Allahumma innaka afuhun tuhibbul afwa fa'fu anna iraman utwa sa kabuna fa'fu anni. Mga pagariya, ayami aloy ang mga galabag adi ipreparado sa giyang kai kapakauma o di na di kapagayani si iku Laylatul Qadr nagyang kutua igtisalu bainal isya'ain so kapego kapalumpiyo sa giyang kai paglatan o magriba gusto Aisha. Igira manutua miyakasumbay ang sutaw sa magrib na ipnayaw niyan sa giyang kutua waktu Aisha na diiskan niyan di mariparado sayad na din na ni preparado na giyang kutua kapalumpiyo nagugyang kutua kapego pelimpiwan niya nagyang kaiyalawasyan piguan niya nagyang kaiyalawasyan nagu isang panagyang kutua kausar sa ikakamutan kagyang kaiya Laylatul Qadr mga pagariya natantud na yako malaigun akagagawi na kailangan si iko Muslim magyang kutua maririp para dunia na ginawa niyan nagumaririp para dunia nari apaman na apos yan sa gyang kutu kasagad gyang kutua Laylatul Qadr. Miya panutulo Aisha radhiyallahu an sukun sunabitan wa Muhammad na ayab betalian na igira miya kauma bulan na Ramadan miya kasunsu bulan na Ramadan nagyang kutua 20 gawi apkuna na sunabitan wa Muhammad na di makaturug nagu di manambayang sa iku mga kagagawi sama nuto na ada na ipapakaturug na bitan wa Muhammad sa gyang kutua mga kagagawi ugaid na igira ayam yakasulad agyang kaiyam malalambuon na ilutan na bitan wa Muhammad agyang kutua tampiyan wajtanaban nisa na gyang kutua su mga karumanian na awatan niyan siran wagtasala bainal isya'ain na sunabitan wa Muhammad na diiskan niyan di pigu sagyang kaiya pagletan o magriba gusto Aisha paman na di preparado nabitan wa Muhammad sagyang kai kasagad Laylatul Qadr. Miya panutul panu Ali radhiyallahu an amat ang kuna sunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ayab betadian na diiskan yan di pigu sagyang kutua paglatan o magriba gusto Aisha si iko uman din na kagagawi apaman na kagagawi sagyang kaiya 10 kagagawi ang malalambo sagyang kai bulan na Ramadan sa manuto mga pagariya na sunabitan wa Muhammad na ustudun na di mariparado sa ayat ni preparado na isaw na giyang kutua kapalumpiyo kapego nagupaman na giyang kutua kausar sa ikakamutan.
Naso paman na aduna mga ikakamutan niya sana mga lariyarga na usara niyo sa giyang kaiya paman na mga kagagawi. Kaan makamutag yung kutwa tao. At yung pamako igiraad na sungwa na kaadato. Udi na aduna pumisita na ka mga tao paman na sasalaan sang kaiya dunia. Na adi ka di kakamutan nagupaman na di ka di malumpyo. Na aya panariding kakapilimpyo sa giyang kaiya kasagad giyang kai Laylatul Qadr. Nagupaman na giyang kutwa katin agyang kutwa mga malaikat adi din na mabibilang uli na di matatendo agyang kutwa kada kaliran sa ayabu amatao sa agyang kutwa kada kaliran na sukadanan tanwa Rabbul Alamin na ayat tano panaridi ka preparado. So Ibn Jarir na ayat din tutulanian si iko paman na mga sahabo Rasulullah naguso paman na miyangaw na antanwa mga Muslim na tigyan na kanu yastahibuna an yagtasilu kulla laylatin min layali al-ashr al-awakhir. Sirang kun ang mga tao sumiyangaw na antanwa mga salaf na kebebayan nira nagyang kutwa diran di kapelompiyo o di na diran di kapigu sa gyang kutwa uman din kagagawi sa gyang kaiya mga kagagawi sa gyang kaiya 10 kagagawi malalambaon wa minhum man kana yagtasil wa yatatayyabu ila al-layali allati takunu arja li lailatul qadr na padakiram panagyang kutwa mga tawa di pigu nagupugusar sa ikakamutan sa gyang kutwa mga kagagawi paman na kagagawi ari mararaniru nagyang kuto kapturo nagyang kuto Laylatul Qadr aginan sa mga kagagawi ang mga gansara kagagawi ipuno ka din sa gyang kuto 20 agu isa 20 agu 3 nagu 20 agu 5 nagu gyang kuto 20 agu 7 agyang kana na 20 agu 7 na ginan din madakal paman na sa mga ulama na pagaloy nira nagyang kuto hadith as-Laylatul Qadr na sanda na turun na isang panagyang kuto kagagawi ka-20 agusyaw. Mga pagari ay hikmah sa giyang kaiya da katendua o nabitan wa Muhammad sa giyang kuto kapturun Laylatul Qadr na para kon sumu'min sumanga dato agus sumanga ba iya mga mu'mina na kapikiriran sa giyang kaiya mga kagagawi babada na giyang kaiya kagagawi na si iturun sa Laylatul Qadr na manab-benar sa kaniyan usar niya nagyang kuto ang mga kagagawi sa simbas iku Allah subhanahu wa ta'ala pakandekalan niya nagyang kuto ang mga galabak ang mga pipi adin niya di pagpakaran isi iku kadanantan wa Rabbul Alamin na mapitap manuto nagyutod ni kapikirian taman sa giyang kaiya Ramadan na may pos na inunta nagyang kuto ang mu'min na badan ketakap agyang kuto panamarian nagyang kuto panaguntaman niya. Miya panutula su Anas, isa kong mga sahabaw Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na igirakon ang miya kaum agyang kuto kagagawi ay ka-20 agupat na mamaygus kaniyan nagukakamutan sa kaniyan. Musara sa ikakamutan, nagusulutan niya nagyang kuto izarya nagugyang kuto arida iyan na pinakamapya apaman na ditaranian na amay ka mapita. O paman na mapita agyang kuto kapitaan sa kaniyan na kadatan niya nagyang kuto paman na ditar niya na siyulutian sa agyang kuto kagagawi ay ka-20 agupat na ayap man kapenditaran niya nung napuruman nagyang kuto kapakaumap man nagyang kuto isa Ramadan. Sama nuto mga pagarian na kailangan si iku Muslim na sadin sa kababayan na ditar niyan sadin sa paman na andi taranian na malay arga na gumapian ay niya nabsuluta sa giyang kaiyang mga kagagawi. Paman na din niya di preparado, din niya di pagayan sa giyang kaiya Laylatul Qadr. Isa pa namiya panutul na apiagyang kutuwa mga masjid na pelumpiyuan. Nagupaman na agyang kutuwa mga masjid di sumbayangan o mga Muslim na di pelumpiyuan nagupaman na pagusaran sa mga ikakamutan nagyang kutuwa masjid sa ayad na paman na hikmasan mga bangasami mga pagariyami nagyang kaiya paman nakapakaw maagyang kai Laylatul Qadr.
Yang kaya paman na di ka para ka kapreparadui sa yang kaya Lailatul Qadar, yang kutua di ka pigutaw, yang kutua di nan di ka kamutan. Na ayamia panutulong mga ulama na tigiran na sadun sa yang kutua di ini yang di ka preparadu. Nagu di ini yang di kanditar sama pia igira manutua paman na alungan na di maat nagyuto dan mambu ika penditarian sagi yang kaya mga kagagawi paman na mararan yang koto kapturu na yang koto Lailatul Qadar. Walang sound. Paiki Marsar. Masya Allah. Dapat na ya kakapay malubat tagi yang kaya kuat. Dan tano assalamu lagi yang kaya mga bangsa tano di mamakinig sa yang kaya live tano yang kaya babay tano si Junaysa Aisa yang kaya pagariakan na si Paiki Marsar mini komentian na ya ada ko na ba sound yang kaya di tano di kapag live na o di mapi akap kesabutan ni ro na comment kano mga bangsami. Salamat tano si Umar Al-Wahab Subu-Subu, si Jampa Dimas Sindil, si Farhana, si Masrur Bakaraman, Hanifa Angkuni, si Yasir Maruhum Sar, si Arji Sarip, si Im Manarasar, Kasamina Alex Makaraub, Hanna Sulaiman, Saidamin Jalil, Gian Kaya si Muhaima Yusuf Jamil, Nuraima Faisal Makatuun, Wilson Junaira Umar, Tumsun, Ummu Habiba Tingaraan, Salwa Marhum, Ummu Hafisa Jilabli, si Walid Abu Bakar, sumanga bangsa tanwa di mentay sa giyang kaya live. Sama no mga pagariag yang kaya di tanong di ka pamagusay na pagapanay kagagawi sa giyang kaya 10 kagagawi kuri sa giyang kaya bulan na Ramadan na ayad na mapia na giyang kutwa di tanong di ka preparado ubabad na giyang kaya kagagawi na tumro na giyang kutwa Lailatul Qadar na ayaw to pugusay tanong na sunabitan wa Muhammad nagusto mga sahaba niya, nagusto miya katunukiran ng mga Muslim, nadiisiran di pigo, nagudisiran di kekamutan, nagupugusan nira nagyang koto pinakamapya kung ditar niran sa giyang kaya mga kagagawi, kadiran di preparado sa giyang kaya Lailatul Qadar, nakatay apya gubangan na uwad ng panada makapigo si Irakatano, na pamaigudan, na papakarani din sa masjid, ka antano makuha agiyang kaiya paman na makalalbi amal sa agiyang kaiya di ka panayawa kam bebanuga si iku Lailatul Qadar. Aya po kauriyan tanong sa agiyang kaiya wasiat tanong nagyang kuto atigo mga ulama adiyat tigyan na katarotop agiyang kuto di kambuntal iutaw sa agiyang kuto mapayagian taman sa dinya nakalumpiwan agiyang kuto misusulon yan. Naman to paman na gyan ko to ko na kasutiyaw tao si ko mapayagian agyan ko to mapayagian na di ka kompleto taman sa diniyan na kapurungan agyan ko to misosolonian na ginan supuso yan ginan supuso yan dan ko di tano di mariparado paman na di tano di pigo di tano di ditar sa mga pipia nagu paman na pugusar tano sa ikakamutan na kailangan na mambunag yung kuto apaman na misusulan tano na di tano di makambelingan sa ikukado ng tano Rabbul Alamin na di tano di makapangani sa taubat sa iku Allah subhanahu wa ta'ala nagusutin tano wag yung kuto mga puso tano sa paman na ipagawatan wag yung kuto mga kadusaan sa panganitano sa iku Allah subhanahu wa ta'ala apaman na rilaan tano niyan sa giyang kai kuri asa pulugawi sa giyang kai bulan na Ramadan. Giyang kaya antiakan na si Zinaida Abdul Rahman sisirang ko na di mentay sa Super Malabang. Salam rakan sa mga taga Malabang. Yang ko to ba
kailangan na o plumpiwatan wag yang kutua mapayag tanu na iraks tanuro nagyang kutua masulan tanu kagigyan kutua paman na di ka buntaliw tao sagyang kuto mapayagian na amay buka mabibina sa agyang kutua misos solonian na daaban niya no nagkakuaguna ay lagi diyan no paman na di ka di manambayang na adembu di inga di min bunu na tama ni mantu na da kanu din na makaprilai tama ni mantu na da kaun din na pamangan ni sarila lagi dia mamuna sa kanya na da kadar kadin na pamangan ni sarila nagyang ko to lagi duto na da bang kau nagkakuaguna kagi sutaw di isiran na makapagariya udi na di isiran na mapasat yang kaya bulan na Ramadan na di kipuro agi ko to mga amaliran dan nabaw nakipanik si iku kadanantan wa rabbul alam kanugunian ng pagariya api paman na satima nakaraka pisumbayang nakasagi ang kaya Ramadan na dan nabaw nakipanik agina ni paman nakaturo mga ulamatan sabala sang kanu Allah na ukabayatan minay kagiyang kuto ang mga amal tano sagi ang kaya Ramadan na iman tuwa kakapta nakapanagiyang ka na sila puno ka na paniksingad nagiyang kuto paman na tunganayin ka, luluta ka, ginawain ka, siringan ka, pagaring ka, lukas ka, bapaa ka, bubuka paman na di ka no paniman to mapipia na tumu di ka no di makaprilay. Mga pagariya, ayakaturo Nabi tanwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na inna Allah la yanzuru ila suwarikum wa amwalikum wa innama yanzuru ila qulubikum wa amalikum mata anas wallahu subhanahu wa ta'ala na dinyan na pagilay nagyang kuto ang mga bustaniw nagugyang kuto ang mga tamukyo kaaya pagilay no wallahu subhanahu wa ta'ala na su mga puso iyo nagusto mga galabakiw ang mga pipya mga pagariya giyang kuto ba paman na giyang kaya di itano di kapagayan isa giyang kaya Lailatul Qadar naya ko na mapia amya panutul agal ba ko mga nabi su mga sahaba niya nagusto mga tabi'in nagyang kutua kapigu sagyang kaya paglatan o isa gusto magrib nayan daid na mapia nagyang kutua di tanu mambudi ka pelumpio nagudi tanu di ka preparado so mga dato napupakarani kanu sa masjid kanugunia nagyang kaya paman na paganaya kagagawi kailangan na maperfect tanoya abas sa aditano saya managuntaman nakmugulan tanu si iko pedama kagagawi kaya kepikir kan natik kiya lepasan na kembu na panabenaring kay di ka kelepasan agi ang kuto ang mga sambay ang mga tarawih nagusto sambay ang mga tahajjud sa ang kaya kagagawi nagu panabenaring kay pakabatya ka sa Quran na upama ko maninay kay kabatya sa Quran na usarang kabudin sa panganis iku Allah agi ang kuto kagagawi guro kingas wallahu subhanahu wa ta'ala rel ang kaniyan relan yan sa mga lukas ka nagu paman na maapang kanon yan langon paman na pamilya nagupamang na kaun sa mga pagaring ka mga Muslim isa mapi at mga ulama adi prautan nagyang kutua kapianian na upong ka gumiraw aya Allah rilaing ka so langulangwan umangori panaka mga Muslima mga datu naguso mga Muslima mga bai malagi duso miyawa fatikiran anta akasi ko bibiyagapan na langon o kadakal o Muslim inadun wallahu subhanahu wa ta'ala na imbulas raka wallahu subhanahu wa ta'ala uman isakiran na satima na mapia na idapat ka ikadakal o mga Muslim so miyawa fatikiran na gusto paman na bibiyag kiran panagyan ko ito panapakataling ay mabawa ta mga Muslim nagyan ko ito ba mga pagariya usaran tanwag yan kaya mga kagagawi sa suasu at tanong si ikwallah di tanong di pakarani si ikwallah na upama ko paman na teman din nagyan ko ito panganin ka na usarang kapman sa paman na azikra tadun si ikwallah yan kaya mga kagagawi berarti angka pakadakalang kaagyan ko to ading kadikatero ako subhanallah so alhamdulillah so Allahu akbar so la hawla wala quwata illa billah so la ilaha illallah mga tad naman si ko Allah subhanahu wa ta'ala pagalinda ng mala ibalas mga pagariya da oras tano na ino kasumpatan tanubo si ko paman na mga pada oras tano ayan di mapiyan na taguan tano sa diyang kaagyan kaiya paman na di tano di ka discuss importante na kaya to kawan tano apad sa mapi agalabag na giyang kutuwa kapelumpiyo sa giyang kaiya paman na kapagayan ni tano sa giyang kaiya Lailatul Qadar na salam kus kanulang ulang wana mga bangsami madagalap kumintar katano apaman na pikisalam na ino ka perang kumtanubod na giyang kaiya panalan salamatano sa mambagian yung lang nagyang kutwa kalilintad na kabarakata lang ulang wan ang mga bangsami panganin ko si iku Allah subhanahu wa ta'ala
abatan do na kaayani nagumatabu agi ang kaya Lailatul Qadr sa agi ang kaya bulan na Ramadan makapagamal tano ron sa mga pipi amang amal madarakatan wagi ang kutwa bukol tano nagumakay to agi ang kutwa turug tano sa agi ang kaya malalambuon aya malana tariman wallahu subhanahu wa ta'ala agi ang kaya paman na mga amal tano sa tariman wallah sa mga puasa tano sa mga sambayang tano sa mga tahajjud tano so kaya bati tanong sa Quran, so mga ruko tanong, so mga sujud tanong, so kadin din mga amal tanong sa kaya bulan na Ramadan. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.